dawˇ nyi g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve kaꞈ tawˆ la tuˬ cuˇ caˇ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha shiˍ sheh k'ai laˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui chaꞈ nyi lawˉ nyi ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ hk'awꞈ ma cawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve mehˍ. Leh k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ henˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ sheh yuˬ laˇ ve chi ma ma, chi ma ma maˇ k'oˆ daꞈ jaˇ leh, oˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ cawˇ ve, chi maˇ na g'a maˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ ve, chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ cuˇ caˇ gaˇ ve leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, saˍ laꞈ sheh k'ai paˍ leh ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ maˇ na g'a maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ ve htaꞈ huˉ yeˬ gaˇ k'o, maˇ heˆ leh k'o, Hkriꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui yawˇ chaw hpehꞈ ve hk'e chi maˇ na g'a maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ g'a na g'a ve mehˍ. Leuˉ leh k'o, chaw kaˬ lo awˬ lawn yaꞈ nyi chi teˇ maˬ a yeˉ uiˍ jaˇ ve chi na maˇ g'a k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve yoˬ shehˍ hpaˇ yoˬ shehˍ ma a shu yawˇ awˬ to taˍ leh yehˬ k'a te leh, awˬ moˍ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ na g'a maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn a yeˉ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Laˇ huˍ hkawˇ k'o ceuˇ caˬ, ceuˇ caˬ k'oˆ ve law. Ceuˇ caˬ k'oˆ ve ca na nyi hk'aw chi Kaˇlaˇ hkawˇ shiˍ ve mehˍ, church k'oˆ ve. Chi na Laˇ huˍ hkawˇ mehˍ. Laˇ huˍ hkawˇ hk'aˬ hk'e le? Hkriꞈ awˬ moˍ k'oˆ cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. Chi na g'a tuˬ luˬ jaˇ law. Chi pa taw awˬ lawn chi Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'aˬ htaˆ taˍ leh nyi a taˍ sheˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ lawn chi aꞈ ca nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve chaw haiˉ caꞈ daꞈ maˇ heˆ. Yawˇ k'oˆ ve tawˇ teˇ maˬ cawˬ ve, haˉ pui chi hk'oˆ ngaˬ awˬ moˍ te tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ leh k'o, haˉ pui chi hk'oˆ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, maˇ heˆ k'o ngaˬ ve awˬ moˍ teh tuˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve. Awˬ lawn chi hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, na g'a tuˬ cuˇ caˇ gaˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ kaꞈ chehˇ ve hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ nyi maˇ k'oˆ, a yeˉ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ na maˇ g'a pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ haꞈ shaˉ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve kaꞈ, haˍ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw Maꞈhtehˍ 16, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn chi k'oˆ maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Tcuhˉ kuiˬ hk'a g'a na g'a ve, Hkriꞈ yaˇ te hk'aˇ htaꞈ ma le, dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e le, chi le, a k'aw lawˉ te yaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ chi teˇ maˬ taˍ gaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi laˇ sheˍ, awˬ lawn chi teˇ maˬ Maꞈhtehˍ 16 hk'a dehꞈ ca k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ moˍ shiˍ taˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn Caesarea oˇ kaꞈ chehˇ a ve. Caesarea k'oˆ ve chi haˉ pui mvuh leh le, chi awˬ tehˬ awˬ na oˇ kaꞈ yoˬ mehˍ. Chi beuꞈ ca htawnˍ k'o, haˉ pui mvuh leh awˬ te oˇ teˇ maˬ อำเภอ จังหวัด hk'e le ve Caesarea. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co e htaiˇ kaꞈ Roˉmaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ chehˇ a ve pa taw, laˬ laˬ zuhˬ maˬ na nyi cawˇ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ kaꞈ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve le. Chi kaꞈ laˬ zuhˬ maˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve mehˍ teˇ hkawˇ hk'a dehꞈ chi seˆ k'oˆ k'o, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ leh G'uiˬsha jawꞈ maˍ ve awˬ hawˉ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw g'aˇ hteꞈ nyiˉ leh hk'e te yawˇ hui htaꞈ hk'e te uˉ peunˍ tcuh chehˇ awˬ tcuhˉ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ oˇ ve hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw oˇ kaˬ lo Caesarea k'oˆ kaꞈ awˬ lawn teˇ tawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ awˬ na hpawˇ lo yawˇ hui htaꞈ suhˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo oˇ kaꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ yoˬ. Awˬ te chi teˇ maˬ, awˬ te awˬ paˇ lo k'o, oˇ kaˬ lo lehˬ chi Roˉmaꞈ ve maꞈ yaˇ maꞈ hk'a dehꞈ taˍ kuiˬ awˬ te, maꞈ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te hpehꞈ ve. Oˇ kaˬ lo k'ai ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw kaꞈ maˇ leh k'awꞈ kaꞈ le chaw kaꞈ oˇ bon yehˬ cawˬ oˇ htaˇ kaꞈ le chi lawˇ keˍ yaˇ ve bon yehˬ G'uiˬsha maˇ yuˬ ve bon yehˬ kaꞈ cawˬ ve. Hk'e te chaw k'awꞈ lo hk'aw lonˉ chi haˉ pui hpawˇ lonˉ chi k'awꞈ co paˉ k'o, suh miˬguiˬ k'oˆ chaw paˉ k'oˆ teꞈ miˬguiˬ hk'aw te cawˬ ve leh shaˉ naˉ hpehꞈ leh chaw kaˬ lo oˉ k'oˍ pui kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ chaw kaꞈ oˉ k'oˍ pui leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi piˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ tawˇ hkawˇ na nyi piˇ ve chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Nawˬ hui g'a kaˇ ve, shu laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ a shu le, a shu hpehꞈ le k'oˆ ve htaꞈ nawˬ hui g'a na ve oˇ teˇ g'uiˬ meh hk'aˬ hk'e shu hk'awꞈ leh k'oˆ chehˇ ve meh, hk'aˬ htoꞈ ma le. Laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ a shu le, Yeˍsuˆ a le k'oˆ shu k'oˆ chehˇ ve ca g'aꞈ na k'o hk'aˬ hk'e g'a kaˇ le, na nyi ve teˇ hkawˇ a k'aw lawˉ teˇ hkawˇ nyi. Shu g'a kaˇ leh ngaˬ a shu le k'oˆ ve nawˬ hui g'a na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, g'a na kaˇ ve hk'awꞈ nawˉ, hk'e k'o ngaˬ na le naˍ baꞈ nyi teˇ hkawˇ, nawˬ teˇ g'aˇ le le ngaˬ a shu le na g'a ve nawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi nyiˇ hkawˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ maˬ tawˆ la ve na nyi laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ a shu le tehꞈ k'oˆ ve le. A k'aw lawˉ htaˇ k'awꞈ nyi a taˍ sheˍ le, ngaˬ hui Chaw hk'aw lo Maꞈhtehˍ 16 g'uˇ suhˍ ve ca g'aꞈ nyi k'o, awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ. Yawˇ g'a kaˇ ve hk'aˬ hk'e le. Yeˍsuˆ lehˬ a, pawˇ lawˉ hpehꞈ, Yeˍsuˆ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ, Yeˍsuˆ lehˬ, chi hk'e oˇ hk'e laiˉ ceuˬ k'oˆ k'ai ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ cawˇ ma. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ na hk'e k'o, nawˬ hui meh ngaˬ shuˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi ve yoˬ. Awˬ lawn chi a yeˉ uiˍ jaˇ ve mehˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ k'o lehˬ, a hk'aw lawˉ ngaˬ hui g'a hpehꞈ g'a shiˍ cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shuˍ le g'a shiˍ ve mehˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ ve chi Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shuˍ le tehꞈ k'oˆ ve aꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve nyi laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ na nyi ve yawˇ k'oˆ piˇ ve hk'e k'o, nawˬ hui k'oˆ ve ngaˬ a shuˍ hpehꞈ ve le. Chi ngaˬ hui g'a hk'awꞈ g'a ve mehˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shuˍ le. Cawˇ maˇ cawˇ teˇ hkui tehˆ nyi tuˬ yoˬ. Nyi chi ngaˇ hk'awꞈ choˬ kaꞈ g'a yuˬ la ve awˬ tehˬ awˬ na k'o, Yeˍsuˆ maˇ shiˍ sheˍ na maˇ shiˍ. Awˬ hk'aˇ suh g'a yuˬ la leh shu te mawˬ leh awˬ hk'aˇ suh g'a yuˬ ceh na maˇ shiˍ. Laˇ awˬ hkawˇ awˬ hk'aw hk'aw k'oˆ ve laˇ, awˬ htaꞈ hk'aw laˇ. Oˇ hk'e ceh na maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ na nyi ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ, awˬ hk'aw lo na nyi ve ka naˉ 13 taˍ g'aw nyi k'o nyi laiˉ ceuˬ k'oˆ ve yoˬ. Chaw Yeˍsuˆ a shiˍ ve chi maˇ na g'a g'a teˇ ve law ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 16:13 g'a nyi. Yeˍsuˆ chi hk'e ceˇ, oˇ g'aˇ ceˇ, chi hk'e ceˇ, oˇ hk'e ceˇ, oˇ hk'e ceˇ k'oˆ ve tehꞈ k'o maˇ heˆ ve law ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la puiˉ a maˬ. Leh Yeˍsuˆ na nyi ve hk'e k'o, nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve aꞈ, nawˬ hui teˇ moˍ ngaˬ a shuˍ le k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e le. Tcuh yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Siˉmonˍ Peˍtruˆ k'oˆ ve, nawˬ lehˬ Hkriꞈ, Hkriꞈ k'oˆ chi htaiˍ hk'awꞈ paˍ, G'uiˬsha tcuh ve teˇ g'aˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Hkriꞈ k'oˆ ve Christos le. Leh Heˍbrehˇ hkawˇ k'o Meˍsiˉyaꞈ, Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ k'o, Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve ngaˬ laˇ hkawˇ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve yoˬ. Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Leh Hkriꞈ ceh maˇ heˆ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu kaꞈ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu k'oˆ leh G'uiˬsha awˬ ta maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve tehꞈ kaꞈ tawˇ hkawˇ hk'e te yehˇ ve. Yaˇ k'oˆ leh k'o awˬ pa ve awˬ ta yehˇ ve oˇ htaˇ ve tawˇ hkawˇ. Laˇ awˬ yaˇ kaꞈ oˇ hk'e te yehˇ ve law. Chaw haiˉ ca kawˆ maˇ heˆ, shaˍ teꞈ maˇ te k'o, a k'aw lawˇ yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ awˬ meh tiˉ yehˇ ve law ve yoˬ. Maˇ kaˇ jaw, nawˬ hui saˍ laꞈ naˍ taˍ k'oˆ ve chi beuꞈ maˇ heˆ maˇ k'oˆ hehˉ. Nawˬ yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ htaꞈ meh ve le. Nawˉ e awˬ pa, nawˉ e awˬ e. A k'aw lawˇ ve teˇ g'aˇ ve awˬ meh tiˉ pfuhˇ ve law laˇ awˬ yaˇ chi a. Chi pa taw chaw haiˉ ca hkiˉ maˇ heˆ, yaˇ a k'aw lawˇ teˇ g'aˇ maˇ daꞈ k'o hk'aˬ hk'e le. Awˬ pa awˬ e mehˆ hpfuhˇ kaꞈ loˬ. Leh yawˇ hk'awꞈ nawˉ ve yaˇ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ awˬ meh kaꞈ loˬ ve mehˆ laˇ. Nyi ngaˬ k'o a shu, a shu yaˇ leh k'oˆ k'o chi oˇ teˇ g'aˇ ve awˬ nyi paˍ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ k'aw lawˇ ngaˬ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve meh. Chaw haiˉ ca hkiˉ maˇ heˆ, ngaˬ viˉ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yawˇ leh maˇ daꞈ laˇ-oˬ, ngaˬ pa mehˆ hpfuhˇ, ngaˬ mehˆ hpfuhˇ leh ngaˬ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ loˬ peuˬ ve yoˬ a. Laˇ awˬ yaˇ hk'e hk'e ceh teˇ maˇ sheˍ law meh. Chi beuꞈ na nyi laˇ ve, hk'aˬ chehˇ ve chaw le. Ngaˬ na nyi laˇ ve le. A shu yaˇ le. Hk'aˬ chehˇ ve chaw le. Oˬ htoˇ, ngaˬ leh daꞈ k'o nyi hk'aˆ awˬ meh kaꞈ g'a, cuˇ caˬ awˬ meh kaꞈ g'a, hk'aw kaꞈ le, chaw kaꞈ lo ตำบล laˇ, อำเภอ จังหวัด awˬ meh kaꞈ g'a. Ngaˬ leh maˇ daꞈ-oˬ hk'aˬ le. Ngaˬ awˬ pa awˬ meh ceh loˬ maˇ heˆ. Hk'aˆ awˬ meh kaꞈ loˬ, bon yehˬ awˬ meh kaꞈ loˬ, chaw suh chehˇ ve ตำบล kaꞈ loˬ puiˉ a meh. Laˇ awˬ yaˇ ceh oˇ hk'e ceh ceh ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo dawˇ hk'aˇ k'oˆ chehˇ ve nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shuˍ le, naˍ baꞈ teˇ Hkriꞈ yawˇ lehˬ G'uiˬsha yaˇ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve tiˉ maˍ tiˉ tawˇ hkawˇ hk'e te yehˇ ve meh. Chi laˬ kuiˬ hk'a dehꞈ ca nyi k'o, nyi a taˍ sheˍ. Peˍtruˆ hk'awꞈ piˇ ve Yeˍsuˆ a shuˍ le k'oˆ ve yawˇ hk'awꞈ ve tawˇ hkawˇ chi cawˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Chi g'a na g'a ve meh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Bon yaˇ k'oˆ k'o chi maˇ na g'a ve chi Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve teˇ ve meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shuˍ le hk'awꞈ maˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ meh. Chi g'a na g'a ve, nyi a taˍ sheˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'awꞈ ve chi hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Yoˇnaˆ ve yaˇ paˍ Siˉmonˍ, nawˬ lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ nawˬ htaꞈ awˬ lawn chi hpeuꞈ maˍ laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ leh G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ ta kaꞈ yawˇ teˇ yoˬ. Peuˬ leh k'oˆ ve hk'a le, nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ lehˬ Peˍtruˆ, haˉ pui chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laˇ awˬ hk'aˇ k'o ceuˇ caˬ k'oˆ la ceh kaꞈ Hkriꞈ awˬ moˍ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ awˬ moˍ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ te taˍ ve awˬ moˍ chi nyi suh mvuhˇmiˬ yehˬ miˉ lehˬ, awˬ moˍ chi htaꞈ maˇ g'aˇ. Chi a shu awˬ moˍ le, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ htaˇ hpehꞈ la ve meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la maˇ g'a. Chi pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aˬ kaˬ lo taˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui bon yehˬ cawˬ puiˉ aꞈ, awˬ moˍ cawˬ puiˉ aꞈ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve naˍ maˇ shiˍ chi kaꞈ cawˬ la puiˉ ve mehˍ. Chi beuꞈ laꞈ sha taˇ g'aˇ hteꞈ g'aw chehˇ ve liꞈ sha taˇ teˇ hpaˍ oˇ baˬ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ laˇ hk'aw chehˇ ve hk'aw lo oˇ bon yehˬ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Teˇ bon yehˬ ve 30,000 laˇ, 40,000 laˇ, 50,000 laˇ hk'e cawˬ ve. Hk'e bon teˇ pawˆ lawˬ ve 10,000 laˇ, 20,000 laˇ, 30,000 g'aˇ hk'e cawˬ ve. Hk'e te leh bon yehˬ uiˍ jaˇ ve k'o, chaw kaꞈ laˬ gaˇ jaˇ, k'ai gaˇ jaˇ. Oˇ ngaˬ chehˇ ve viˇ ceh kaꞈ Atlanta k'oˆ k'o le, mega church k'o, mega k'oˆ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve, chaw haiˉ caꞈ maˇ maˇ heˆ. Leh oˇ kaˬ lo awˬ paˇ chehˇ ve chaw kaꞈ chi hkui saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ daꞈ ve lawˬ g'a kaˇ ve. Yawˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo chi beuꞈ hiˉ ha ngaˇ piˇ htawˆ mui kuiˬ k'oˆ gaˇ ve, hiˉ ha, hiˉ hiˉ ngaˇ ha k'oˆ le, cuˇ caˍ oˇ mui laˬ ve chaw, mui jaw ve chaw chi beuꞈ maˇ mawˬ k'oˆ ve. Leh oˇ Texas teˇ kaꞈ kaꞈ bon yehˬ uiˍ jaˇ ve, ha lehˬ paw sha bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ le Austin k'oˆ ve, chi teˇ hkui k'o, i ve 16,000 cuˇ caˍ g'aˇ mehˇ oˬ ve k'oˆ ve. Cuˇ caˍ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Awˬ meunˍ awˬ meunˍ g'aˇ kaꞈ awˬ meunˍ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ hk'e te mehˇ chehˇ ve. Hk'a htoꞈ ma htaꞈ pa taw hk'e te mehˇ le k'o, ca g'aꞈ na leh awˬ lawn g'a ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, chaw chi teˇ g'uiˬ chi awˬ heuˆ leh uiˍ ve hk'aˇ suh na gaˇ ve hk'e g'aꞈ yuˬ ve cawˬ leh k'oˆ ve, oˇ hk'e ceh law. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ tcuhˆ te Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve chi maˇ cawˬ. Chi pa taw COVID te piˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le. Bon maˍ paˍ oˇ teꞈ chehˇ meh G'uiˬsha haꞈ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ ve teꞈ chehˇ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ. Bon maˍ paˍ hkawˇ tiˉ na ve aꞈ, G'uiˬsha k'o maˇ shiˍ sheˍ ve law, chaw chi teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve ceh hkui ngaˬ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo empty k'oˆ le, k'aw teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ k'oˆ ve g'aˇ va kuiˬ ve. Yawˇ saˍ laꞈ hkawˇ ceh na ve, chi pa taw G'uiˬsha Yeˍsuˆ aꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve, chaw chi teˇ g'uiˬ teˇ cehˬ hk'aw chehˇ k'o hk'aˬ hk'e le. Mvuhˇ haw lonˉ te laˇ k'o, awˬ hk'eun maˇ cawˬ ve k'oˆ laˇ, naˍ naˆ maˇ cawˬ ve chaw, mvuhˇ haw meuˆ baˬ ve oˇ ceuˬ. Laiˉ pawˆ k'o haˍ g'awˇ laˇ kaꞈ pa ve, naˬ gawˬ laˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˇ suh maˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ htaˇ cehˬ k'oˆ hk'e k'o, oˇ hk'e k'o awˬ tehˬ awˬ na maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ nyi taˍ sheˍ, chaw hk'aw lo k'oˆ ve chaw haiˉ ca daꞈ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, chaw hk'aw lo g'a shiˍ ve nyi taˍ sheˍ, suh mvuhˇmiˬ ve yehˬ miˉ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ maˇ g'aˇ hpehꞈ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve shawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hk'aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ hpeh taˍ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ oˇ hk'e hpeh tuˬ yoˬ k'oˆ ve, leh miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hk'aˬ ve lehˬ hk'a hpui hk'a ve hk'a teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ htawˇ kaꞈ hpui hk'a tuˬ yoˬ. Chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a ve yoˬ. Chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve hk'aw yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ maˬ henˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ haꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve maˇ k'oˆ, chi maˇ na g'a maˇ hpehꞈ. Oˇ leh awˬ lawn chi teˇ maˬ teˇ geh henˇ gaˇ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi ve k'o, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ na nyi sheˍ mehˍ. Ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve awˬ tehˬ awˬ na laˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ chi g'a na g'a ve mehˍ. Teˇ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi awˬ moˍ te leh yonˍ ve kaꞈ hpehꞈ la puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkuiˉ peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chi ngaˬ a shu yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yonˍ ve chi teˇ maˬ mehˍ. Shaˍ lonˉ yaˇ hpehꞈ k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve chi maˇ heˆ mehˍ. Bon yehˬ chi teˇ maˬ awˬ meh daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ kaꞈ cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma k'oˆ leh hk'aˬ hk'e ngaˬ okay k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ. Nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a yonˍ leh g'a hkanˍ yuˬ htaˇ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve mehˍ. Cawˬ laˇ chi teˇ maˬ. Chi pa taw chi maˇ na g'a maˇ hpehꞈ. Ngaˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'a gaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ haꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ, tawˇ kawˇ chi hk'aw lo k'oˆ laˇ ve chi haˉ pui hk'oˆ ngaˬ awˬ moˍ teh tuˬ yoˬ k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ na g'a tuˬ tawˇ hkawˇ nyiˇ shehˆ maˬ yaˇ mehˍ. Hkriꞈ ngaˬ ve awˬ moˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chi tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Nyiˇ, ngaˬ ve awˬ moˍ chi aˬ htoꞈ ma le, a hkaw aˬ kanˇ paˆ g'a ve aˬ htoꞈ ma le. Shehˆ, ngaˬ ve awˬ moˍ chi aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te cawˇ le. Chi g'a na g'a ve mehˍ. Awˬ lawn teˇ yanˇ, shehˆ ceuˬ chi maˇ na g'a k'o, taˇ tawˆ e chaw awˬ hk'aw lo hk'a e na, na g'a taˇ hk'a gaˬ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ca nyi leh ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ cawˇ ve, Ngaˬ haˉ pui chi hk'oˆ ngaˬ awˬ moˍ teh tuˬ yoˬ k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve chi na gaˇ-oˬ ce. Tawˇ hkawˇ kaꞈ henˇ mehˍ, laˇ hkawˇ maˇ shu hkawˇ g'a jehˇ ve nyi leh tcuhˉ kuiˬ tawˇ hkawˇ yehˇ laˇ ve chi na laˇ sheˍ. Nyi a taꞈ sheˍ chi hk'a dehꞈ na maˇ g'a leh k'o, chi beuꞈ kaꞈ pa haˉ cawˬ jaˇ ve, haˉ pui chi hk'oˆ ngaˬ awˬ moˍ teh tuˬ yoˬ. Awˬ moˍ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le? Awˬ moˍ chi a shu le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw awˬ moˍ taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e haˉ pui chi aˬ htoꞈ ma le? Chi laiˉ g'aˇ shaˍ teꞈ maˇ te k'o, ngaˬ hui caˬ bvuhˉ hk'e le tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ kaꞈ hpehꞈ la ve mehˍ. Liꞈ mehˆ tcuhˉ kuiˬ nyi laˇ sheˍ. Haˉ pui k'oˆ ve nyi a, chi awˬ Peˍtruˆ mehˍ, Petros k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shu ve haˉ pui hk'oˆ chi teˇ maˬ yehˇ Petra. Petra nawˬ ve teˇ nehˬ nyi ve chaw hpeuꞈ a nyi Petra. Teˇ pawˆ teˇ awˬ meh chi teˇ maˬ Petra k'oˆ laˇ k'o, teˇ teˇ oˇ Jawˇdanˍ miˬguiˬ awˬ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve mehˍ. Oˇ kaˬ lo haˉ hpawˇ haˉ pui lonˉ cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ teˇ hkui awˬ ha maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ. Haˉ pui hk'oˆ ngaˬ awˬ moˍ teh tuˬ yoˬ k'oˆ ve, teˇ hkawˇ naˍ baꞈ shehˆ teˇ hkawˇ chaw kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'o litos k'oˆ ve chi haˉ pui shiˍ. Chi g'a na g'a ve mehˍ yaꞈ nyi. Oˇ naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ekklesia awˬ meh g'a na g'a ve mehˍ. Petros, Peˍtruˆ, Petra haˉ pui. Petra k'oˆ laˇ k'o, oˇ htaˇ ve haˉ pui chi hk'e ve mehˍ. Chi k'oˆ ve haˉ pui. Iˉsaˍreˍlaˆ miˬguiˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ k'awˉ ce teˇ taw k'o, jeꞈ teˇ cawˬ maˇ cawˬ maˇ. Miˬguiˬ k'oˆ k'o, oˇ miˬ hk'oˆ haˉ pui peh jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ pui chi teˇ g'aˇ haˉ pui chi heh jaˇ ve tehˬ tehˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ heh kaꞈ nehˉ k'awꞈ tawˆ yuˬ leh awˬ baˉ te yuˬ ve chaw ca daꞈ maˇ. Chi pa taw oˇ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ k'awˉ ce teˇ taw k'o yehˬ te ve chi teˇ g'uiˬ teˇ htawˆ ve haˉ pui chi, chi haˉ pui teˇ shiˍ teˇ ve mehˍ. Laiˉ maˬ ca nehˉ maˇ heˆ mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ cawˬ htawˆ yuˬ a ve teˇ maˬ mehˍ. Nyi chaw kaꞈ yehˬ g'uˇ suhˍ k'ai hpehꞈ ve yaꞈ k'aw te ve mehˍ. Chi heh paˍ oˇ ve saiˍ maˍ k'oˆ le taˇ kaꞈ hk'a lonˉ te leh oˇ hpaˍ ve chaw g'uˇ suhˍ hpaˍ ve, teˇ pawˆ teˇ cawˬ hk'e te shawˍ yuˬ leh haˉ hpawˇ chi htawˆ yuˬ ve, haˉ pui chi teˇ caꞈ k'oˆ ve Petra. Yaꞈ sheˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yehˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ a ca nyi leh ngaˬ hui maˇ na g'a maˇ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve le. Tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ nyi a sheˍ Petra leh Petros chi laˬ kuiˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ teˇ ve awˬ tcuhˉ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Petros k'oˆ laˇ k'o chi Peˍtruˆ aꞈ k'oˆ ve haˉ pui yoˬ. Leh chaw kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ k'oˆ nyi Petra hk'oˆ teˇ g'aˇ teˇ meh. Awˬ na ve k'o Peˍtruˆ k'o awˬ paˍ, chaw ve k'o awˬ ma, shu ve tawˇ hkawˇ awˬ paˍ awˬ ma leh awˬ kaiˬ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Teˇ ceuˬ le tawˇ hkawˇ le, awˬ paˍ awˬ ma cawˬ leh awˬ kaiˬ kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yehˇ ve htaꞈ na g'a laˇ sheˍ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te leh, haˉ pui chi hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ moˍ teh tuˬ yoˬ. Haˉ pui meh aˬ htoꞈ ma le. Peˍtruˆ maˇ heˆ mehˍ. Caˬ bvuhˉ k'o Peˍtruˆ k'oˆ ve, Peˍtruˆ maˇ heˆ. Haˉ pui meh oˇ kaꞈ chehˇ ve haˉ pui chi hk'oˆ laˇ. Oˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Chi tcuhˉ kuiˬ g'a na g'a ve, chi htaꞈ na g'a tuˬ ngaˬ chi hk'e te le nyi a sheˍ. Peˍtruˆ k'oˆ ve kaꞈ haˉ pui meh ve yoˬ, haˉ pui paˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haˉ pui hk'oˆ ngaˬ yehˬ te tuˬ k'oˆ ve chi, haˉ pui ma oˇ k'o oˇ tehꞈ awˬ na ve oˇ htaˇ tehˆ laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi g'a na g'a ve mehˍ. Chi htaꞈ na g'a tuˬ chi hk'e te laˇ ve mehˍ. Nyi a laˇ sheˍ Petra k'oˆ ve chi, tcuhˉ kuiˬ nyiˇ maˬ cawˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ ve oˇ ve awˬ tehˬ na haˉ pui aꞈ ca k'oˆ k'o chi, chi htaꞈ k'oˆ ve haˉ pui Petra. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaˬ lo yehˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ ca nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yeˬ jaˇ ve, hehnˇ jaˇ ve, hoˉ yeˬ ve chi htaꞈ haˉ pui hk'e le k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo bon yehˬ maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ kuiˬ awˬ te chi beuꞈ bon yehˬ maˇ cawˬ. Haˉ pui hku ceh, haˉ pui deˇ ceh ve mehˍ. Chi pa taw oˇ kaˬ lo tcuhˉ kuiˬ k'oˆ laˇ k'o, chaw kaˬ k'oˆ gaˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve k'o hk'aˬ hk'e le, yeˬ jaˇ ve haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve kaꞈ chi teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ. Maꞈhtehˍ suhˍ Hkriꞈ bon hkawˇ maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh na yuˬ ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'a shuˍ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e le, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve chi teˇ maˬ yehˇ ve Petra hk'oˆ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi teˇ maˬ, tawˇ hkawˇ hteˇ yehˬ tcuhˉ kuiˬ oˇ teˇ maˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi yehˇ laˇ ve chi tehˆ a laˇ ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, yeˬ jaˇ ve, hoˉ yeˬ ve awˬ moˍ hpehꞈ la leh, yeˬ jaˇ ve chaw chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le, suh ve kaꞈ yawˇ hui htaꞈ g'aˇ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw haˉ pui chi Yeˍsuˆ laˇ oˇ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ ceh ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o hk'aˬ hk'e le, yeˬ jaˇ ve haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ g'a na g'a ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ yonˍ ve k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ mehˍ. Yawˇ htaꞈ yonˍ k'o ngaˬ hui chi huˉ yeˬ jaˇ ve hk'oˆ lo g'a chehˇ leh teh taˍ ve a shaꞈ maˇ k'oˆ, yehˬ te maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ oˇ ve htaꞈ taˍ ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw nyi laˇ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shuˍ le tehꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le, yawˇ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ leh G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha Yaˇ hpu hpehꞈ ve hpehꞈ k'o, oˇ teˇ maˬ yonˍ ve chi hk'aˬ hk'e le, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve, yeˬ jaˇ ve oˇ teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw kaˬ lo yoˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh hpehꞈ la ve maˇ hpehꞈ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ co e, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ co e, yaˇ teˇ ceuˬ kaꞈ te leh kaꞈ mawꞈ k'aw nyi ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ nyi ma hk'aw yonˍ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ teˇ yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la ve k'oˆ chi g'a na g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve nyi a taꞈ sheˍ, haˉ pui chi hk'oˆ ngaˬ awˬ moˍ teh tuˬ yoˬ. Haˉ pui chi hk'oˆ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ laˇ chi tehˆ a ve tawˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ ve nyi a laˇ sheˍ. Chi pa taw Hpeˍtraˍ k'oˆ le chi, le haˉ pui k'oˆ chi tcuhˉ kuiˬ, haˉ pui shiˍ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve laˇ kaꞈ yehˇ ve pehˇ jaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo, haˉ pui haˉ pui k'oˆ ve le chi teˇ maˬ yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi k'awꞈ yehˇ chi tcuhˉ kuiˬ tehˆ a laˇ ve mehˍ. Oˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ k'awˇ ceuˬ teˇ taw k'o yehˬ te ve tehˆ a laˇ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yaꞈ. Shaˉ shiˍ k'o chaw mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o chaw haˉ pui chi awˬ kaꞈ le k'o lonˉ hpoˆ a ve cawˬ ve. Oˇ hk'oˆ yehˬ ca te k'o sha jaˇ, maˇ kaꞈ maˇ duˇ le nuˇ a. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ k'o lonˉ baˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ nawˬ yehˬ te leh haˉ pui chi hk'oˆ hk'a dehꞈ cawˇ awˬ hk'aw dawˆ leh hk'a dehꞈ te keu k'o heh jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chi teˇ maˬ tehˆ a laˇ ve yawˇ awˬ moˍ taˍ ve chi yeˬ jaˇ ve hk'aw kaꞈ taˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ leh na g'a leh hkanˍ yuˬ ve chaw hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ kaꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ ti maˇ heˆ mehˍ. Yehˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ shu le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, oˇ ve yoˬ Hkriꞈ yaˇ. Chi pa taw oˇ teˇ maˬ g'a na g'a ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve nyi le. Chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi k'o, hk'a dehꞈ ca k'oˆ laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le tehꞈ hkanˍ yuˬ leh na g'a leh, G'uiˬsha Yaˇ hpu hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ suh kaꞈ te kaꞈ, yawˇ yoˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, yawˇ yoˬ ngaˬ ve G'uiˬsha, yawˇ yoˬ yawˇ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ ve chi teˇ maˬ hkanˍ yuˬ g'a ve chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ g'a, nyiˇ Hkriꞈ ve awˬ moˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve. Chi pa taw yaꞈ shu teˇ hkawˇ k'oˆ k'ai ve le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi a k'aw lawˉ g'a na leh g'a shiˍ g'a ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw hui htaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve mehˍ. Chi pa taw teˇ maˬ cawˬ laˇ. Awˬ hk'aˇ suh kaꞈ yuˬ laˬ ve ceh laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to hteˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Peˍtruˆ hk'e le hkanˍ yuˬ ve chi teˇ maˬ cawˬ laˇ. Chi maˇ cawˬ k'o Hkriꞈ yaˇ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ na maˇ g'a saˍ laꞈ g'uiˬ sheh k'ai ve chi awˬ pon g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve maˍ ve teˇ ceuˬ le le. Yaꞈ hk'aˇ nyi k'oˆ laˇ chehˇ ve le, ngaˬ a yiˇ g'a yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ chi teˇ maˬ a k'aw lawˉ g'a hkanˍ yuˬ leh nyi ma hpaw leh g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve, chi lehˬ Hkriꞈ awˬ moˍ. Chi hk'e hpehꞈ htaˇ huˉ yeˬ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve mvuhˇ naw miˬguiˬ maˇ k'oˆ, leh choˬ kaˬ lo tawˇ hkawˇ piˇ ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ ve yoˬ. Chi pa taw nyi laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ yuˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ le, yawˇ htaꞈ yonˍ k'o haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve hk'a shuˍ shuˍ yeˬ jaˇ ve hpehꞈ g'a le. Yawˇ htaꞈ yonˍ k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ a hkawnˍ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ a hkawnˍ maˇ k'oˆ, shawˇ piˇ laˇ ve nyi chi g'a ve hk'aˬ hk'e le. Tcuh yaˇ liꞈ daꞈ jaˇ 22:42 hk'aw k'oˆ ve, mvuhˇ naw miˬguiˬ awˬ hawˉ lo htaiˍ hk'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ meh htaiˍ hk'awꞈ paˍ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh teˇ k'oˆ ve mehˍ. Awˬ meh maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ meh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi Peˍtruˆ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Yaꞈ shu yawˇ a k'aw lawˉ hkanˍ yuˬ ve maꞈ htehꞈ sheˍ le k'oˆ ve a. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taˆ e hk'awꞈ nawˉ, yawˇ bon maˍ hk'aw teˇ g'a mawˬ leh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh ceh tiˉ yawˇ htaꞈ yonˍ k'o ngaˬ hui yeˬ ve yoˬ. Leh a nyi leh Roˉmaꞈ teˇ chi kaꞈ k'oˆ ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui te-oˬ laˇ, maˇ te k'o yaꞈ nyi g'a na chehˇ ve maˇ k'oˆ g'a kaˇ chehˇ ve te mehˍ. Teˇ geh k'oˆ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ te tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ ve nyi ma hk'aw lo yonˍ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ. Te-oˬ laˇ? Te-oˬ laˇ nawˬ? Te-oˬ laˇ? Te jaw laˇ? Te jaw laˇ? Chi hk'e yonˍ chehˇ sheˍ laˇ? Chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laˍzaˍvaˍ ca na nyi k'o, chi hk'e te yonˍ laˬ ve law, chi ca hkiˉ maˇ heˆ mehˍ. Oˇ htaˇ missionary maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aw lo lehˬ bon hkawˇ gaˬ la htaˇ chi, mawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ yonˍ a laˇ maˇ k'oˆ, hk'aˆ sheh teˇ g'aˇ lo hk'a peu-eˬ yonˍ ve te ve law. Awˬ hk'aˇ suh kaꞈ yonˍ laˬ ve aꞈ. Oˇ teˇ maˬ shaˍ teꞈ g'a te ve mehˍ. Daꞈ kaꞈ daꞈ ve teˇ hpawˇ k'o, awˬ hoˉ k'oˆ a k'o hk'a peu-eˬ awˬ hoˉ hkawˇ na ve daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ suh ceh g'aꞈ yuˬ leh awˬ hk'aw k'o maˇ gaˬ gaˬ ve law ve a chi. Oˇ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Beˬ ve laˇ gaˬ laˇ oˇ g'a mawˬ ve yaꞈ. Haˍ g'awˇ ve gaˬ laˇ oˇ g'a mawˬ ve yaꞈ. Yonˍ ve awˬ tcuhˆ cawˬ maˇ cawˬ ve yaꞈ. Haˉ pui hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw laˇ maˇ heˆ laˇ hteˇ g'a mawˬ ve. Chi pa taw shaˍ teꞈ te mehˍ. Ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e te leh maˇ jaˇ, awˬ hk'aˇ suh ceh g'aꞈ yuˬ laˬ leh hpehꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˇ suh shu k'e k'o k'e leh iˉ kaˆ tuˬ k'o tuˬ ve ceˇ, shu taˇ k'o taˇ ve yaꞈ hk'aˇ nyi ma k'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ k'o haꞈ gaˇ ve laˇ. Jawˇmawˇ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ na laˇ ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ k'oˆ chi teˇ maˬ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ gaˇ ve, hkawˇ hkanˇ maˇ heˆ mehˍ chi teˇ maˬ. Hkawˇ hkanˇ teˇ maˬ maˇ heˆ mehˍ chi teˇ maˬ. Jawˇmawˇ Htaiˇ hkawˇ องค์พระผู้เป็นเจ้า chi teˇ maˬ k'o เจ้าของ เจ้านาย k'oˆ teˇ maˬ mehˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ k'o, ngaˬ awˬ to chi ngaˬ a hkaw anˬ maˇ cawˬ. Yawˇ teˇ yoˬ ngaˬ dawˇ ve te ve k'oˆ chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ hteˇ ca k'oˆ k'o, laꞈ ka taˆ ve k'oˆ hawˍ jaˇ ve Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ 8:34 k'oˆ ve yoˬ. A shu jawˇmawˇ laꞈ ka taˆ ve shu hk'aˇ suh k'ai k'o chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Tawˇ hkawˇ chi suh kaꞈ teꞈ leh ngaˬ ve hk'aˇ suh a loˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve, chi teˇ maˬ yoˬ hkanˍ yuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve jawˇmawˇ k'oˆ k'o, cawˬ laˇ chi teˇ maˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve jawˇmawˇ laˇ, hpu shi yehˇ hpawˇ yawˇ a hkawnˍ cawˬ ve laˇ. Ngaˬ hpehꞈ gaˇ heuˆ gaˇ ve yawˇ laˇ, yawˇ a hkawnˍ yawˇ a loˍ laˇ sheˍ yoˬ. Yaꞈ nyi oˇ teˇ maˬ chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hkuiˉ peuˬ g'a na g'a ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve jawˇmawˇ nyi oˇ hk'e ceh kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Nyi sheˍ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ-oˬ ve chi ngaˬ g'a hkanˍ yuˬ ve. Oˇ ve lehˬ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ g'a ve awˬ hk'aˇ teˇ taˆ la ve. Oˇ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ yawˇ maˇ heˆ k'o ngaˬ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ g'a ve. Awˬ lawn k'o chaw teˇ g'aˇ lehˬ nyi ma hk'aw lo yonˍ ve pa taw hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'e te shawˍ ve yoˬ. Leh yawˇ lehˬ mawꞈ k'aw hk'aw hkanˍ yuˬ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve. Nyiˇ pawˆ k'oˆ ve yaꞈ ka naˉ k'awˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve. Teˇ chi kaꞈ teˇ maˬ teˇ tawˇ hkawˇ yehˇ k'o htaiˍ hk'awꞈ g'a ve. Chi lehˬ awˬ hkuiˉ peuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ k'o teˇ pawˆ teˇ haˉ pui hk'oˆ awˬ moˍ taˍ ve k'oˆ ve, nawˬ haˉ pui hk'aˬ ma k'awꞈ ve maˇ k'oˆ, taˇ na g'a mehˍ oˇ teˇ maˇ heˆ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'o huˉ yiˍ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'o htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a ve, teˇ ceuˬ le yawˇ yoˬ. Ngaˬ hui loˍ jaˇ k'o yawˇ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ ceuˬ le k'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve chi pa taw, yawˇ g'a k'o ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve. Leh nyi a laˇ sheˍ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yaˇ laˇ ve, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon hkawˇ maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ ve, haˉ pui hk'oˆ awˬ tehˬ awˬ na yehˬ te ve laˇ. Chi tehˆ a laˇ ve ceh mehˍ, tcuhˉ kuiˬ ceh yehˇ ve. Huˉ yeˬ ve k'oˆ ve yawˇ ve hkawˇ hk'aˬ hk'e leh haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ca shawˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shuˍ le, yawˇ hk'aˬ htoꞈ ma maˍ ve htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw kaꞈ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ ve hpehꞈ la k'oˆ teˇ maˬ tehˆ a laˇ ve yoˬ. Chi pa taw haˉ pui chi teˇ maˬ Petra na g'a piˇ mehˍ. Petra, haˉ pui chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tehˆ a laˇ ve huˉ yeˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw yoˬ. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ g'a na g'a cawˇ ve haˉ pui k'oˆ ve nyiˇ shehˆ shiˍ cawˬ ve mehˍ. A k'aw teˇ maˬ chi hk'aˬ hk'e le, haˉ pui hk'oˆ k'oˆ ve le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ tawˇ hkawˇ chaw hk'aˬ lo k'oˆ ve haˉ pui shiˍ chi kaꞈ le, haˉ pui litos k'oˆ ve chi laꞈ suh hkawˇ k'o, chi teˇ maˬ haˉ pui teˇ shiˍ teˇ shiˍ le g'awˆ baˬ ve g'awˆ kawˍ ve teˇ maˬ k'oˆ ve yaꞈ shu teˇ maˬ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ shu ve chi awˬ hkuiˉ peuˬ yi jaˇ ve, heh jaˇ ve oˇ teˇ maˬ, haˉ pui k'oˆ ve oˇ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui oˇ teˇ maˬ g'a ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve yoˬ meh. Bon yehˬ cheu te maˇ heˆ, awˬ moˍ cheu cawˬ ve maˇ heˆ meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ G'uiˬsha Jawˇmawˇ htaiˍ k'awꞈ pa daꞈ hk'e te shawˍ g'a oˇ teˇ maˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve. Hk'e k'o Hkriꞈ awˬ moˍ tawˆ la peuˬ k'awꞈ nawˉ, haˉ pui teˇ maˬ k'awꞈ yiˇ a laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'e cawˬ ve chi yoˬ. Haˉ pui chi htaꞈ teꞈ chehˇ ve haˉ pui chi kaꞈ haˉ pui shiˍ tehꞈ tehꞈ ve nyi awˬ mehˆ taˇ taˇ yaˇ kaꞈ cawˬ ve meh le. Oˇ htaˇ k'o chaw teˇ g'aˇ maˇ daꞈ ve te laˇ hk'aˬ hk'e le. Yoˇhanˬ hiˉ teˇ chi teˇ laˇ. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yuˬ g'a ve aꞈ, aˬ htoꞈ ma yuˬ baˬ le. Haˉ pui teˇ shiˍ teˇ shiˍ baˬ ve yoˬ. Haˉ pui chi teˇ g'aˇ chiˇ g'a ve, baˬ g'a ve, oˇ hk'e ve haˉ pui meh. Cheˇ cheˇ ve haˉ pui kaꞈ shuˍ jaˇ ve yaꞈ nyi awˬ mehˆ hteˇ k'o haˉ pui cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw lo tawˇ hkawˇ k'awꞈ yehˇ a laˇ ve chi a nyi sheˍ, Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ haˉ pui chi teˇ maˬ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ k'awꞈ le yehˬ te k'o hk'aˬ oˇ awˬ k'awˉ ce ve haˉ pui laˇ. Oˇ teˇ maˬ hpehꞈ leh ngaˬ hui htawˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ kawˍ ve yehˬ hpehꞈ la gaˇ k'o haˉ pui oˇ teˇ maˬ k'awꞈ tehˇ a laˇ ve. Chi kaꞈ daꞈ jaˇ ve tcuhˉ kuiˬ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ k'o, haˉ pui k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ a laˇ ve chi leh taˆ taˆ chaw hk'aw lo awˬ mehˆ k'oˆ a laˇ ve kaꞈ chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ tcuhˉ kuiˬ nyi a laˇ sheˍ. Chi htaꞈ na g'a tuˬ chi hk'e te laˇ ve mehˍ. Haˉ pui awˬ mehˆ tcuhˉ kuiˬ k'o haˉ pui tehˬ tehˬ ve yoˬ awˬ shiˍ. Haˉ pui sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kaꞈ haˉ pui hpehꞈ ve k'oˆ leh ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve k'o, haˉ pui shiˍ k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ chi k'awꞈ tehˇ a laˇ ve chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Oˇ htaˇ yehˬ te k'o chaw awˬ k'awˉ ce teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shawˍ ve. Yehˬ te k'o le, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ k'aw lawˉ teˇ shiˍ haˉ pui shiˍ oˇ ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu haˉ pui chaw hk'aw lo hk'e te k'awꞈ taˆ la ve k'oˆ gaˇ ve chi a. Chi awˬ k'o tehˆ a laˇ ve tcuhˉ kuiˬ yehˇ a laˇ ve mehˍ. Nyi a sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hkanˍ yuˬ peuˬ k'awꞈ nawˉ g'a uiˍ la mvuh la ve yoˬ. Awˬ hoꞈ awˬ ha cawˬ ve oˇ ve lehˬ hk'aˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ haˉ pui awˬ k'awˉ ce haˉ pui hpehꞈ leh hk'aˬ le, ngaˬ hui kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve haˉ pui teˇ shiˍ teˇ shiˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hk'awꞈ nawˉ yehˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo haˉ pui teˇ shiˍ teˇ te maˇ g'a mehˍ yehˬ. Yehˬ ngaˬ chehˇ ve haˉ pui ceh teˇ maˬ teˇ yehˬ te maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chi htaꞈ tehˆ a laˇ ve k'o nyi a sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a k'aw lawˉ a yehˉ uiˍ jaˇ ve haˉ pui oˇ teˇ maˬ hpehꞈ leh ngaˬ hui htawˇ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu haˉ pui nawˬ kaꞈ teˇ shiˍ, yawˇ kaꞈ teˇ shiˍ, yawˇ kaꞈ teˇ shiˍ teˇ maˬ le chi hk'e te laˇ k'o, awˬ hoꞈ ha hpehꞈ la ve a, chi teˇ maˬ tehˆ a laˇ ve daꞈ jaˇ nyi laˇ sheˍ le. Jawˇmawˇ geh laˬ-oꞈ, yawˇ lehˬ teꞈ chehˇ ve hk'aˬ le, haˉ pui shiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yaꞈ ce le tawˇ suh le teꞈ chehˇ ve haˉ pui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ shawˍ taˍ ve, oˇ hk'e ceh maˇ sheˍ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, nawˬ hui htawˇ teꞈ chehˇ ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ mehˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ shiˍ leh ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ k'o hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ teˇ shiˍ chi teˇ maˬ tehˆ a laˇ ve hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ shiˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ yehˬ teˇ hk'eun yaˇ teˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ yuˬ leh co ha hpawˇ lo yehˬ te hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehˆ a laˇ ve nyi. Chi kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ haˉ pui teˇ shiˍ hpehꞈ maˇ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui haˉ pui lonˉ hpehꞈ ve yoˬ a. Hk'e yawˇ awˬ paˇ lo ngaˬ hui kaꞈ haˉ pui teˇ shiˍ teˇ shiˍ te leh hk'e te k'awꞈ ve hk'aw lo hk'aˬ le, co ha hpawˇ ve bon yehˬ, co ha hpawˇ ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve chaw hk'aw lo k'oˆ ve taˇ tuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve tehꞈ k'oˆ a laˇ ve chi a, tawˇ hkawˇ nyi k'o ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve. Yaꞈ htaꞈ haˉ pui nyiˇ shiˍ peuˬ mehˍ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi a shuˍ le k'oˆ leh hk'aw hk'aw lo tawˆ la k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a k'aw lawˉ hkanˍ yuˬ ve chaw k'oˆ ve, nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ hk'aw lo awˬ moˍ awˬ coˇ hpehꞈ la ve ceh g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve g'a mvuh la ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ tawˇ hkawˇ chi hk'aw lo yaˇ ve ecclesia k'oˆ ve chi Hkriꞈ awˬ moˍ k'oˆ ve le, chi g'a na g'a ve mehˍ. Hk'a dehꞈ na g'a mawˇ liꞈ hpu ca henˇ la le, a ciˉ hpu g'awˆ htaˇ hk'a dehꞈ na g'a heˆ. Chaw k'awꞈ k'o na baˬ na g'euˆ gaˇ na teˇ ceuˬ te k'o hpu maˇ piˇ k'o le na maˇ g'a. Oˇ henˇ gaˇ sheˍ shehˆ hpaˇ baˬ htaˇ na g'a teˇ hkawˇ chi. Ecclesia, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ ecclesia, tcuhˉ kuiˬ hteˇ chi suhˉ k'awꞈ k'o kuˬ tawˆ la ve k'oˆ ve. Nyi a taˍ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehˆ laˇ ve chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ liꞈ hpu awˬ shuˉ hk'aw lo chi hk'a biˇ na g'a htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shuˍ le tehꞈ le, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ, aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve chi tawˆ la tuˬ cuˇ caˇ ve mehˍ. Ecclesia k'oˆ k'o kuˬ tawˆ la ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve hk'a dehꞈ k'o ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve liꞈ hpu awˬ shuˉ hk'aw yehˇ jaˇ. Tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ hteˇ ca k'o kuˬ tawˆ la ve chaw, dawˇ law kuiˬ maˇ k'oˆ dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve oˇ htaˇ ve k'o, Heˍlaˍsaˆ ve chaw ve dawˇ hk'aˇ mehˍ, nehˉ ve dawˇ hk'aˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hpu awˬ shuˉ awˬ hk'aw lo Heˍlaˍsaˆ chaw uˉ peunˍ leh cuˇ yiˍ hpawˇ liꞈ bvuhꞈ hpawˇ kaꞈ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ teˇ yehˇ leh, hk'e k'o Heˍlaˍsaˆ ve dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ hk'a biˇ liꞈ hpu awˬ shuˉ hk'aw yehˇ jaˇ ve mehˍ. Nyi chi teˇ maˬ yehˇ laˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ k'o awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ k'o, ecclesia k'oˆ laˇ k'o, Heˍlaˍsaˆ chaw uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui yehˇ ve hk'aˬ hk'e le, chaw sheh k'ai paˍ teˇ moˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kuˬ tawˆ la k'o, yawˇ hui lehˬ mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ lawn maˇ k'oˆ, jehˬ daꞈ hpaw daꞈ htaˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve ekklesia. Leh chi teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo chi teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ yehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e leh chi teˇ maˬ k'awꞈ yehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw k'o ngaˬ hui kuˬ tawˆ la taˍ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw, a shu yawˇ a loˍ te ve, lehˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ maˇ daꞈ ve a shaꞈ awˬ peuˬ awˬ hk'aw lo k'ai oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ tawˆ la ve k'oˆ ve, chi pa taw teˇ geh g'a nyi ve awˬ lawn chi nyi laˇ sheˍ le. Chi pa taw ekklesia k'oˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hui a hk'e leh kuˬ tawˆ la ve chaw k'oˆ ve, maˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo suh kuiˬ lo kuˬ tawˆ la ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo kuˬ tawˆ la ve, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo kuˬ tawˆ la ve, neˇ haiˬ uˉ peunˍ hawˬ kuˬ tawˆ la leh yaꞈ nyi le, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve chi teˇ maˬ kuˬ tawˆ la ve k'o ekklesia. Chi pa taw Hkriꞈ awˬ moˍ, Hkriꞈ awˬ moˍ k'oˆ k'o laˇ awˬ hkawˇ le ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'o คริสตจักร leh Kaˇlaˇ hkawˇ church k'oˆ ve chi teˇ maˬ le, ekklesia k'oˆ ve kuˬ tawˆ la ve, ngaˬ hui meh hk'aw kaꞈ kuˬ tawˆ la ve leh, aˉ hpoꞈ shiˍ hk'aw laˇ. Aˬ htoꞈ ma kuˬ tawˆ la ve le teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Liꞈ hpu ciˉ g'awˬ le, nyi g'a k'aw ciˉ g'awˬ laˇ sheˍ, cawˬ kaꞈ daꞈ jaˇ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha ve yaˇ awˬ duˬ na hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'a maˍ piˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ chehˇ 1 Peˍtruˆ 2 k'awˇ. Cawˬ kaꞈ nyi chaw haiˉ caꞈ k'oˆ a maˇ heˆ, tawˇ hkawˇ yaˇ ve G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leh G'uiˬsha chaw hpehꞈ tcuh laˇ ve, daꞈ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve ceˇ nyi, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve awˬ shehˆ awˇ ceuˬ sheˍ cawˬ le le, paw hkuˇ kaꞈ hpehꞈ ve ngaˇ ceuˬ. Oˇ hk'e te k'o naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aw lo Yeˍsuˆ yawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ la ve leh, oˇ ve hk'aw lo awˬ g'euˆ awˬ hk'aw chehˇ ve hk'aw lo yawˇ hk'aˬ ma daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui k'a-oˬ maˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve. Chaw haiˉ caꞈ daꞈ meh. Nyi oˇ htaˇ poˬ taˉ ve hk'aw lo nawˬ hui lehˬ awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ lehˬ nawˬ hui G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ lawˉ htaˇ nawˬ hui le ha k'aˉ ve awˬ bon maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi lehˬ nawˬ hui ha k'aˉ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve. Chi pa taw tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yaˇ ve ekklesia yehˇ ve chi teˇ maˬ yaˇ laˇ k'o chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi teˇ peuˬ g'a ve awˬ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ suh ve kaꞈ ngaˬ hui ponˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a ve, dawˇ sha lehˬ ve g'a ve, a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve, chi hk'e te laˇ ve chi nyi Hkriꞈ awˬ moˍ k'oˆ la, ekklesia k'oˆ la chi hk'a dehꞈ tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ k'o ngaˬ hui chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ la ve lawˬ leh g'a taˍ ve chi hk'aˬ hk'e le. Nyi a sheˍ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon g'a ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ oˇ kaˬ lo g'a ve yoˬ. Nyi a taˍ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ le nyi ngaˬ hui venˇbaˆ te htaˇ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon hkanˍ suh laˇ leh yawˇ htaꞈ hkanˍ yuˬ k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ suhˉ g'a leh chi teˇ maˬ ekklesia kuˬ tawˆ la ve k'oˆ ve, chi shehˆ awˇ maˬ nyi laˇ sheˍ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw ca hpeuꞈ nyi k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ la ve chi laiˉ ti laiˉ kaꞈ cawˬ ve mehˍ nyi teˇ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ liꞈ venˇbaˆ te leh suh maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ suh jehˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi kuˬ ve chi, suh peuˬ ve chaw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ kuˬ la nyi. Naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ chi k'oˆ ve yehˬ naˆ hoꞈ ve k'aw chehˇ ve, naˆ hoꞈ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi aˬ miˍ maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ ve te ve chi cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ fuiˍ g'a ve k'oˆ gaˇ ve, tuˉ paˍ tuˉ nyi, tuˉ le tuˉ paˍ k'oˆ ve tuˉ paˍ tuˉ nyi ma. Oˇ hk'a G'uiˬsha kuˬ yuˬ a ve shehˆ hk'aˬ hk'e le. Cuˇ yaˇ cuˬ shi hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ cawˬ ve chaw yaˇ cuˬ shi hk'e le kaꞈ k'oˆ ve oˇ hk'e hpehꞈ ve le. Teˇ pawˆ dawˇ nyi chi hk'e k'oˆ la k'o dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kuˬ leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve chi g'a na g'a ve. Awˬ, chaꞈ chiˇ kuiˬ hk'aw lo k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ dawˇ ve yaw ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, nyi chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha kuˬ tawˆ la ve yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ ve chaw hpehꞈ ve chi ngaˬ hui haꞈ shaˉ chehˇ laˇ oˇ taˇ k'awꞈ e k'oˆ ve, Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui peuˬ aˉ-oˬ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ k'o nyi a taꞈ sheˍ, kanˇ paˆ kaꞈ g'a tsuhˇ hpu daꞈ ve chaw hteˇ ve cawˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ taˇ k'awꞈ k'ai, taˇ k'awꞈ paˍ k'awꞈ e k'oˆ ve, oˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ awˬ piˍ leh naˍ baˆ g'aˇ teˇ maˬ Saˍtanˍ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, Kawˇlawˇsehˇ k'awꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e k'o le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ a ve laiˉ g'aˇ neˇ a, Laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ awˬ hoꞈ ha maˇ daꞈ ve kawˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ k'o nawˬ ponˬ ve mehˍ oˇ ve kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ heˆ. Chi taˇ k'awꞈ k'oꞈ e hk'awꞈ nawˉ k'oˆ ve, naˍ baˆ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ sheˍ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ kuˬ tawˆ ve, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'aw kuˬ tawˆ ve leh Liꞈ hpu ca hpeuꞈ htaˇ awˬ kawꞈ nu kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ sheˍ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na ve naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve meh a shu le, tcuhˉ kuiˬ chi g'a na g'a ve naˍ maˇ g'a awˬ ceuˬ k'awꞈ g'aꞈ nyi le. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ nyi a htaꞈ haˉ pui chi hk'oˆ ngaˬ ve awˬ moˍ teh tuˬ yoˬ k'o, awˬ moˍ chi tawˇ hkawˇ leh tcuhˉ kuiˬ naˍ baˆ teˇ g'a na g'a ve mehˍ. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve meh aˬ htoꞈ ma a hkaw-anˬ g'a le. Yawˇ yoˬ k'o ngaˬ hui g'a ve awˬ shinˉ, ngaˬ hui hpehꞈ la ve chaw a shu hpehꞈ leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma a hkaw-anˬ g'a le k'oˆ ve chaw hk'aw lo le. Nyi G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Nyi g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tawˇ hkawˇ chi sehˉ yehˇ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ yanˇ maˇ cawˬ haˆ k'ai ve teˇ maˬ le. Nyi a htaꞈ sheˍ yaꞈ shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve nyi, haˉ pui chi hk'oˆ ngaˬ awˬ moˍ teh tuˬ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh haˉ pui chi hk'oˆ hk'aˬ le teh ve awˬ moˍ chi suh mvuhˇmiˬ ve yehˬ miˉ awˬ moˍ chi htaꞈ maˇ g'aˇ. K'oˆ gaˇ ve chi yonˍ ve chaw aˬ htoꞈ ma g'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o aˬ htoꞈ ma leh venˇbaˆ ponˬ laˇ? Ponˬ. Neˇ Saˍtanˍ g'aˇ laˇ? G'aˇ. Suh ve kaꞈ g'aˇ laˇ? G'aˇ. Beˬ ve lawˇ kaꞈ g'aˇ laˇ? G'aˇ. Teˇ ceuˬ le g'aˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o teˇ ceuˬ kaꞈ tawˍ maˇ g'a mehˍ. Chi htaꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve nyi, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shawˉ laꞈ sheh teˇ hpaˍ teˇ maˬ teˇ maˬ mehˍ laiˉ maˬ shawˉ laꞈ sheh peꞈ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hk'a hpeh taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ htawˇ kaꞈ hpeh ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ ve, a loˍ piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ k'o coˇ kaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ g'a ve, yawˇ ve G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo teh ve law. Chi pa taw chi a yoˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, teˇ g'aˇ le kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ, teˇ maˬ teˇ yoˬ nawˬ maˍ yawˇ maˍ kaꞈ yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, saˍ laꞈ teˇ maˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le shaˉ hkiˆ hkanˍ leh G'uiˬsha awˬ lawn k'oˆ hk'aˬ le chi ngaˬ hui a hkaw-anˬ g'a ve. Chi pa taw chi na g'a laˇ sheˍ mehˍ. Laiˉ g'aˇ chi shawˉ laꞈ sheh k'oˆ a k'o, oˇ hoˉ, paw sha, ha lehˬ paw sha bon hkawˇ maˍ baˬ k'o awˬ g'aˇ yuˬ jaˇ ve chi maˇ heˆ ve te ve law mehˍ. Cawˇ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ hk'awꞈ ma cawˬ ve hui a teˇ k'o ve law chaw chi teˇ mawˬ, hpu shi mawˇ jehˬ chaw chehˇ sha cawˬ sha hpaˇ, oˇ hk'e maˇ piˇ laˇ mehˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chi ma g'a tuˬ taˇ cuˇ caˇ k'oˆ ve, taˇ shaw hpoˆ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ shawˉ laꞈ sheh k'oˆ laˇ k'o nyi a shiˍ leh chi laiˉ maˬ ve law. Nyi shawˉ laꞈ sheh teˇ hpaˍ laiˉ maˬ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma shawˉ laꞈ sheh le. Chi g'aw kaꞈ maˇ peuˬ ve awˬ meh mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ, caˇ dawˬ lawˬ dawˬ hpawˇ leh hpu shi g'a hpawˇ, awˬ to mehˆ hpfuhˇ daꞈ hpawˇ leh a shaꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ chehˇ sha hpawˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ hk'e te hk'e k'oˆ ve law. Bon yehˬ hk'e ceh mehˆ g'aˇ hteꞈ uiˍ la hpawˇ, g'aˇ hteꞈ hk'e k'oˆ le hk'e awˬ g'aˇ yuˬ ve hk'e maˇ heˆ mehˍ. Hk'e taˇ na yaꞈ oˇ ha lehˬ bon hkawˇ ve maˍ paˍ hui. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve yoˬ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ oˇ hpawˇ naˍ baꞈ teˇ awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ. Cawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yaꞈ beˬ ve lawˇ ve maˇ k'oˆ le, nyi laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ tehꞈ na yoˬ. Leuˉ ve k'o nyi laˇ shawˉ laꞈ sheh piˇ ve chi hk'aˬ le. Maꞈhtehˍ yaꞈ shu 16, Maꞈhtehˍ 20 kaꞈ na laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ chaw caꞈ daꞈ mehˆ teˇ maˬ teˇ ve dawˇ hk'aˇ yoˬ. Hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ mehˆ laˇ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:17 leh awˬ peˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve yoˬ. Nyi a htaꞈ chi hk'e hpehꞈ la ve chi G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ pa taw hpehꞈ la ve. Nyi lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ g'a hpehꞈ le. Nyi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve k'o, a shu ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ hpehꞈ le maˇ cawˬ. Leuˉ ve k'o, a shu le ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpaˆ daꞈ g'a ve, tuꞈ hkanˍ g'awˇ ve laˇ maˇ cawˬ teˇ ceuˬ kaꞈ. Chi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a ve a hkaw-anˬ hpehꞈ la ve chaw chi awˬ bon awˬ shinˉ maˇ k'oˆ maˇ jaˇ ve mehˍ. Nyi a sheˍ tcuh Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve chaw caꞈ daꞈ mehˆ Roˉmaꞈ hiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, laiˉ pawˆ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve laˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh g'a ve laˇ, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui hpehꞈ la ve a ceh nyi leh taˆ cheˆ ve kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'oˆ chaw caꞈ daꞈ mehˆ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw chi hk'e hk'a peu-eˬ ngaˬ hui lehˬ leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ le? Nyi a taꞈ sheˍ, aˬ htoꞈ ma le? Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ ve maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, nyi a sheˍ lehˬ, hk'aˬ g'a hkanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ kaˍ awˬ nu maˇ k'oˆ, nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hui htaꞈ hpaˆ maˇ g'a. Chi g'a na g'a ve awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, a hkaw-anˬ chi teˇ maˬ piˇ laˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve mehˍ. Leh Maꞈhtehˍ 28 cawˬ kaꞈ maˇ keu-a, g'a na g'a cawˇ ve, Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ teˇ yehˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 28 ka naˉ 10 k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve kanˇ paˆ, miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ a shuˍ piˇ laˇ-oˬ le. Ngaˬ piˇ laˇ peuˬ. Chi teˇ maˬ yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ chi a shuˍ piˇ laˇ yaꞈ nyi, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ piˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ awˬ laꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ hpehꞈ la tuˬ k'ai. Ha lehˬ bon hkawˇ maꞈ nyiˇ yuˬ bvuhꞈ hk'awꞈ nawˉ baˆtiˆsaˬ piˇ, shehˆ yuˬ bvuhꞈ hk'awꞈ nawˉ yawˇ htaꞈ ngaˬ awˬ hk'aˇ suh hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a tuˬ maˍ piˇ k'oˆ ve, leh yawˇ tawˇ piˇ-a ve miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ g'a ve chi maˇ jaˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a ve chi, oˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le ngaˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve a hkaw-anˬ kanˇ paˆ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a hpfuhˇ leh yehˇ chehˇ le yaꞈ nyi. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ awˬ ngaˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ. Oˇ hk'e taˇ te. G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ k'o G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ piˇ baˬ piˇ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to yehˬ k'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a gaˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nyi htaˇ haˉ pui chi k'oˆ ngaˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ k'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a ve a hkaw-anˬ awˬ bon awˬ shinˉ kanˇ paˆ cawˬ maˇ jaˇ. Leh naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ hui awˬ moˍ ve aˬ htoꞈ ma kaˇ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ le nyiˇ yawˇ g'a ve a hkaw-anˬ shehˆ kaˇ htoꞈ ma le. Lehˬ Hkriꞈ htaꞈ g'a yonˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'o naˍ baˬ teˇ kaˇ mehˍ, kaˇ lonˉ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ va ve mehˍ. Naˍ baˬ nyiˇ yawˇ htaꞈ g'aˇ va k'o le, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ g'a hpehꞈ la ve, k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ k'o, yawˇ hk'aˇ suh g'a k'ai ve, yawˇ geh g'a henˇ yuˬ ve, leh yawˇ kanˉ g'a te ve k'oˆ gaˇ ve. Chi ngaˬ hui kaˇ yoˬ mehˍ Hkriꞈ yaˇ. Naˍ baˬ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve mehˍ, g'aˇ va ve, yawˇ hkawˇ na yuˬ ve. Oˇ hk'e te k'o ngaˬ hui laiˉ ceuˬ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ cawˬ cawˬ te lo awˬ g'aˇ te ve maˇ hpehꞈ. Chi pa taw suh kaꞈ teꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve kaˇ lonˉ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh yawˇ yonˍ leh, yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve htaˇ ngaˬ hui yawˇ awˬ pon kanˉ te ve kaꞈ cawˬ kaꞈ tawˆ la ve, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ kaꞈ cawˬ kaꞈ tawˆ la ve, yawˇ ve awˬ g'euˆ awˬ yanˇ hpehꞈ kaꞈ oˇ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ cawˬ cawˬ te leh chi hk'e g'aˇ hteꞈ te ve taˇ te, maˇ heˆ mehˍ, hk'a maˇ heˆ mehˍ, teˇ hkui mawˬ cawˬ law chi. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ hk'aˬ hk'e le, Liꞈ hpu awˬ ca nyi htaˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aw lo shawˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo piˇ laˇ ve chi, shawˇ chi ngaˬ hui yehˇ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma le shawˇ chi yehˇ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ a loˍ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon yehˇ tuˬ awˬ pon yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ ve le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo leh miˬguiˬ hk'oˆ lo ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Hk'e te leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve k'ai loˬ. Leh awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ miˬ hk'oˆ lo k'ai leh, awˬ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, Awˬ pa awˬ meh, Yaˇ hpu awˬ meh, Awˬ hpu awˬ meh baˆtiˆsaˬ piˇ leh hk'aˬ hk'e le, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ k'oˆ ve naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ le. Leh miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Nyi yaꞈ shu shawˉ laꞈ sheh piˇ a ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon piˇ ve le k'oˆ le, kanˉ te tuˬ awˬ pon. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh yonˍ hk'awꞈ nawˉ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ le a shaꞈ teꞈ ve chaw daꞈ ve chaw hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve kanˉ lehˬ chi hk'aˬ le, ngaˬ g'a ve hk'e laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve. Chi pa taw kanˇ paˆ kaꞈ piˇ ve shawˉ laꞈ sheh teˇ maˬ tiˉ ve yaꞈ teˇ ve dawˇ hk'aˇ Maꞈhtehˍ ca nyi k'o, chi pa taw laiˉ kaꞈ yehˇ ve k'o miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ aˉ lehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ cawˬ kaꞈ tawˆ la ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kanˉ, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve shawˉ laꞈ sheh teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ ta te ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ cuˇ caˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Ngaˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ k'o, tawˇ hkawˇ chi maˇ chiˇ baˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le yaꞈ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ te tawˆ la chehˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ chi awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ te chehˇ laˇ g'a na g'a ve meh. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ, ceuˇ caˬ ve kanˉ, awˬ moˍ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma le, oˇ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve, k'ai ve hk'aw lo yawˇ geh henˇ yuˬ ve, henˇ yuˬ ve hk'aw lo yawˇ hk'aˬ htaw maˍ laˇ ve htaꞈ na yuˬ leh te k'ai ve, oˇ teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ maˇ hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, chi teˇ maˬ g'a cuˇ caˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kanˉ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve yaꞈ nyi. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ chi teˇ maˬ te tuˬ pa k'aw lawˉ teˇ maˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ g'aˇ va ve laˇ teˇ maˬ. Nyiˇ, g'aˇ va peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve a hkaw-anˬ aˬ htoꞈ ma le, kanˇ paˆ aˬ htoꞈ ma le chi g'a na g'a ve hk'aw lo ngaˬ hui ve kanˉ lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi k'ai ve hk'aw le, ngaˬ hui ve kanˉ hk'a ma cawˬ sheˍ le. Cawˬ maˇ jaˇ. Cawˬ kaꞈ meuˇ k'awˇ ceh kaꞈ maˇ biˇ sheˍ, cawˬ maˇ jaˇ. Bon yehˬ uiˍ ve g'a gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'aw lawˉ chi kaꞈ biˇ ve yoˬ. Maˇ biˇ k'o, ngaˬ hui kanˉ htaꞈ ma le. Chi teˇ shiˉ bon lawˬ la tuˬ a shu le, ngaˬ ve kanˉ yoˬ. Ngaˬ laꞈ sha hpawˇ, laꞈ mehˍ hpawˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ shiˍ laˬ g'a laˇ. Ngaˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ shiˍ laˬ g'a laˇ. Ngaˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ meuˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ shiˍ laˬ g'a. A kanˉ yoˬ. Shiˉ nyi htaˇ ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi le le shawˉ awˬ chiˇ nyi gaˬ la tuˬ, yaꞈ nyi kaꞈ g'a cuˇ caˇ ve, maˇ la tuˬ g'aˇ hteꞈ bon g'a lawˬ ve aˉ hk'aw htaˇ kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va leh shaˉ hkiˆ kaꞈ hk'aˬ htaˇ g'a g'a hkanˍ ve. Ngaˬ pa taw awˬ laꞈ g'awˇ ceh hk'awꞈ teˇ g'aˇ g'a-oˬ laˇ. Ngaˬ pa taw chaw awˬ suhˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a-oˬ laˇ. Dawˇ law, ceh hk'awꞈ hpawˇ nyi awˬ yanˇ shehˆ a hk'awꞈ chi awˇ nyi cawˬ sheˍ ve aꞈ, teˇ g'aˇ G'uiˬsha hk'aw lo shiˍ laˬ g'a laˇ ngaˬ. Awˬ viˉ ma, awˬ nyi ma, awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma, teˇ g'aˇ hpehꞈ laˬ g'a laˇ. Caˇ tuˬ ci laˇ, hpu taˇ laˇ, cuˇ caˇ laˇ, bon lawˬ laˇ, ngaˬ kanˉ teˇ g'aˇ G'uiˬsha hk'aw k'awꞈ la tuˬ cuˇ caˇ nyi. Oˇ hk'e nawˬ teˇ g'aˇ shiˍ la k'o, neˉ hk'awꞈ k'o mui maˇ dawˬ ve ngaˬ k'awꞈ la k'o leh, maˇ biˇ laˇ taˇ kuˬ laˇ neˉ hk'awꞈ. Nyi laˇ sheˍ, chi pa taw ngaˬ hui le, Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ nyi G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ to Liꞈ hpu G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yonˍ ve pa taw ponˬ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ paw hkuˇ hpehꞈ leh, awˬ ha hpu awˬ shiˍ g'a nawꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ shuˍ daꞈ ve peh jaˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ g'a hawˍ ve mehˍ. Bon hk'aˬ htaˆ lawˬ ve, bon hk'aˬ hk'e lawˬ ve teˇ hpaˍ, laꞈ sheh chiˇ teˇ hpaˍ, awˬ ha hpu tawˇ hkawˇ yaw maˇ yaw teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Oˇ ve peu daꞈ ve hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve htaiˍ hk'awꞈ g'a ve teˇ maˬ g'a hawˍ ve mehˍ. Chi aꞈ ceh yoˬ, ngaˬ hui peu daꞈ kaꞈ, peu daꞈ maˇ hpehꞈ ve chi yonˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ ha te ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ oˇ ve. Aˬ htoꞈ ma hkawˇ yehˇ kaꞈ yaw le, aˬ htoꞈ ma awˬ hk'eun yehˇ kaꞈ yehˇ maˇ yehˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve G'uiˬsha chi teˇ maˬ g'a hawˍ k'o, ngaˬ hui awˬ moˍ peu daꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui sheh k'ai ve ngaˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve ngaˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw yonˍ hk'aˇ chi g'a shuˍ daꞈ ve. Chi pa taw na nyi hkawˇ, na nyi g'a tuˬ ngaˬ hui cuˇ caˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve chi, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ pon ceh maˇ heˆ mehˍ. Chi pa taw teˇ naꞈ kaꞈ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ nyi, ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chi heˆ cawˬ kaˬ lo ceh htaiˇ cawˬ i jaˇ ve mehˍ. Hk'awꞈ shiˍ chi laˬ g'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ hiˉ hiˉ laˬ g'aˇ cawˬ ve chaw nyi. Bon yaˇ 30% ceh teˇ shiˍ ve 70% lawˇ k'e yaˇ hpehꞈ chehˇ ve, a shu le oˇ ve maˍ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ ve yawˇ awˬ g'euˆ baˬ tuˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ a yiˇ yuˬ leh chi dawˇ nawˇ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui kanˉ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve taˇ juˬ chehˇ. G'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ, kanˉ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh k'oˆ k'o, nyiˇ a taꞈ sheˍ, kanˉ chi ma ve chi htaꞈ piˇ leh a yiˇ yuˬ tuˬ chaw lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw hui a ve kanˉ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ leh hkanˍ yuˬ maˇ g'a k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ leh g'a hkanˍ yuˬ g'a ve chaw htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ hpehꞈ peuˬ nawˉ, oˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ g'a ve aˬ htoꞈ ma lehˬ, G'uiˬsha piˇ a ve a hkaw-anˬ kanˇ paˆ cawˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a yehˇ ve mehˍ. Bon lawˬ nyi, neˇ geh ve chaw awˬ hk'oˆ nawˬ G'uiˬsha kanˇ paˆ piˇ laˇ ve, naˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ bon lawˬ piˇ. Maˇ yonˍ ve chaw kaꞈ yonˍ la tuˬ bon lawˬ, G'uiˬsha kanˇ paˆ piˇ ve cawˬ ve. Leh naˍ baˬ shehˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui kanˉ lehˬ hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh teˇ nyi leh g'a k'ai ve hk'aw lo, yawˇ geh henˇ yuˬ yawˇ hkawˇ na ve hk'aw lo, awˬ laꞈ g'awˇ g'a hpehꞈ ve hk'aw lo, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ngaˬ hui kanˉ g'a cuˇ caˇ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ to daꞈ ve k'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le, g'a na g'a ve meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu le maˇ shiˍ k'o, yawˇ maˇ hkanˍ yuˬ k'o Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la g'a. Chi beuꞈ maˇ jaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ sheˍ leh bon yehˬ hk'aw ceh laˬ ve, yaꞈ nyi awˬ yanˇ uˉ teˇ moˍ kaꞈ awˬ yanˇ yuˬ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a shiˍ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha g'a k'oˆ g'a ve nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ hk'aˇ g'a na g'a ve, aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Chi kaꞈ Yeˍsuˆ hk'a shuˍ teˇ hkawˇ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ kaꞈ g'a na g'a ve. Chi pa taw awˬ lawn chi caˉ daꞈ ve hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve teˇ pawˆ teˇ chi teˇ hkui g'a na g'a cawˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve a shu le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ g'a ve chaw htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve chaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, leh g'a ve a hkawˇ mvuhˇ naw miˬguiˬ shawˉ laꞈ sheh teˇ hpaˍ piˇ a ve oˇ ve htaꞈ ma le. Ha lehˬ bon hkawˇ maˇ cawˬ lawˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ, chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ teˇ geh yuˬ k'ai ve.